Fir'aun Nabi Musa. Fir'aun Nabi Musa watèe keuneuk maté tobat. Ya, man walaupun tobat han geudeuh lé. Cuman dakeuh karena takot geuteurimong tobat nanti, ka keuh geucok di tanoh leukiet lé malaikat Jibril, geusumpai laba bèk jih meusu lé, kan. Ha. Geujeuet 'oh watèe geupeugah nyan lé Ibnu Mas'ud, geupeugah lé Rasul, "Fir'auni asyaddu min Fir'auni Musa." Ya, Fir'aun lôn leubeh jahat, ya, leubeh brôk akai daripada Fir'aun Nabi Musa. Hai sebab, mulai udép sampai nyang maté beungèh keu Nabi. Adak ka udép beungèh. Ka maté peue pasai beungèh lom. Ha, ya kan? Jadi nyoe meunoe keuh. Ha. Jadi, ureueng kaya, oh, peumimpin nyang hana adé, nyan ngon Fir'aun sama jih. Ya, wah, man beda masa sagai. Nyang nan teutap. Ya kan, qiwamud dunia kan bi arba'ati asya kan. Ya, kuat kokoh donya nyoe kan peuet boh paténg. Nyang peurtama ileumèe ulama. Ileumèe ulama nyoe kan nyang beugeuseumeubeuet. Ha, dan beudeungoe di peubuet ka saboh. Nyang keudua kan adé peumimpin. Di peumimpin beuadé, meunyo hana adé ka meuramah teuh cit nyoe, ya kan? Ahli nyang keulhèe dermawan ureueng kaya. Nyang ureueng kaya ka kriet pih seungsara ureueng mandum, ka habéh karu mandum ureueng gampông. Nyang keupeuet doa fukara. Nyoe di ureueng gasien gét nyan keuleubehan dalam doa. Nyoe geumeudoa ureueng kaya beudermawan. Jadi, insya Allah, mustajabah doa geuh nyan, mak. Ya Allah, neubi keu beudermawan ureueng kaya nyan. Ha. Alheuh nyan, neubi ya Allah peumimpin nyan beuadé. Nyan dua boh doa mantong ka yue tan, insya Allah. Dan meunan cit, ha, neubi keu ya Allah, alim ulama beuseuhat sabe, beuék keu seumeubeuet sabe, dan beuideungoe buet geuh. Ha. Jadi keukuatan doa, nyoe na bak geutanyoe. Nyang keujeuet geupeugah, meunyoe teukeudi ureueng além hana geutem seumeubeuet lé, hana geubi lé ileumèe, nyan gét nyan ngon Iblih sawa. Ngon Iblih sama. Naudzubillah, keujeuet tanyoe tameulindong bak Allah bèk rhot. Ya, ureueng além hana geuamai lagèe ileumèe, hana geusampaikan keupada ureueng laén, nyan ngon Iblih sama. Alheuh nyan meunan cit peumimpin nyang hana adé, nyan ngon Fir'aun pun saban. Man beda masa sagai. Man hana geukheun, setiap orang ada masanya, setiap masa ada orangnya, kan? Ya, beurojéh Fir'aun, beurojéh Fir'aun Nabi Musa. Inoe pane na lom Fir'aun Nabi Musa. Lagèe masa Nabi Muhammad na Fir'aun cit Abu Jahai, kan? Ha, masa geutanyoe na cit Fir'aun. Ha, tahu, nyang keuh nyang droe-droe teungku nyan Fir'aun cit keuh. Dasar hadih, dali hadih. Ha, watèe geupeugah lé Ibnu Mas'ud bak Rasul, "Ya Rasulullah, nyoe ulèe nyoe na wasiet keu droeneuh." Ulèe Abu Jahai ka geuhue keupuwoe bak Rasul. Peue wasiet? Peugah lé Abu Jahai, "Hana ureueng nyang paleng benci mulai dari udép sampai maté nyang keu droeneuh, ya Rasulullah." Tuha, haba Nabi deh ureueng nyan. Ha, hireuen geuh, igob na cit ureueng. Ha, watèe udép beungèh, tapi watèe ka maté, nyoe hana beungèh lé. Ya kan? Lagèe Fir'aun Nabi Musa. Fir'aun Nabi Musa watèe keuneuk maté, tobat. Ya, man walaupun tobat han geudeuh lé. Cuman dakeuh karena takot geuteurimong tobat nanti, ka keuh geucok di tanoh leukiet lé malaikat Jibril, geusumpai laba bèk jih meusu lé, kan. Ha. Geujeuet 'oh watèe geupeugah nyan lé Ibnu Mas'ud, geupeugah lé Rasul, "Fir'auni asyaddu min Fir'auni Musa." Ya, Fir'aun lôn leubeh jahat, ya, leubeh brôk akai daripada Fir'aun Nabi Musa. Hai sebab, mulai udép sampai nyang maté beungèh keu Nabi. Adak ka udép beungèh. Ka maté peue pasai beungèh lom. Ha, ya kan? Jadi nyoe meunoe keuh. Ha. Jadi, ureueng kaya, oh, peumimpin nyang hana adé, nyan ngon Fir'aun sama jih. Ya, wah, man beda masa sagai. Nyang nan teutap. Alheuh nyan ureueng kaya. Ha, ureueng kaya nyang hana dermawan, nyan ngon Karun saban cit. Jadi, meunyoe ureueng kaya nyoe kriet, berarti saban cit lagèe Karun peugah. Man beda masa sagai. Jih Karun beurojéh masa Musa, nyoe Karun masa sekarang. Karun zaman now kheun awak nyoe, kan? Jadi, nyan beda sagai. Alheuh nyan ureueng gasien. Ha, ureueng gasien, ya, nyang han geutem saba deungon keufakirannya, ha, Han geutem doa, han geutem saba, ha, dengan keufakiran nyang neubi lé Allah. Nyan ngasée pun saban cit. Naudzubillah, kan? Jadi, hana saba geutanyoe. Jeuet ka geubri gasien lé Allah Taala beusaba. Dan keulebihan nyang na bak geutanyoe yaitu mustajabah doa. Tameudoa lé geutanyoe. Peue tameudoa? Ya, ureuëng além beuseuhat geuh, beuistiqamah dalam agama Allah, beu geuseumeubeuet, beuet seumeubeuet, ya kan? Beu geubri peutunyok keupada umat dan umat pun beuistiqamah. Kali nyan tameudoa keupada peumimpin, ya Allah, ya, neupeukirém kamoe peumimpin nyang adé, ya meunan? Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamna, ya meunan? Ya Allah, bék neubri kuasa, ya, kamoe ateueh peumimpin nyang zalim, ya kan? Disebabkan dosa-dosa kamoe, ya, nyang melakukan, ya, peue, dipimpin kamoe oleh peumimpin nyang zalim. Meunan lah. Ya, doa perlindungan dari peumimpin zalim, kan? Ha, jadi beukirém peumimpin nyang adé. Alèh nyan meunan cit tameudoa keu ureuëng kaya, "Ya Allah, neubi keu beudermawan ureuëng kaya nyoe, ya Allah. Beugeutem peuduli keupada kamoe, ya Allah." Ya, meunan. Jadi dengan kelebihan masing-masing yang diberikan oleh Allah, mandum kelebihan nyan geutanyoe infakkan di jalan Allah.